Kas poleks tore, kui sisse kukuks kõik visked? Viiendal veerandajal tabab märki iga öeldud sõna. Coolbet, aus ja eestimaine. Tere reedet! Õhtulehe korvpallisaade viies veerandaeg on taas eetris ja tänane stuudiokülaline on endine Eesti koondise peatreener Üllar Kerde. Tere tulemast! Tere! Õhtulehe poolt on siis stuudios Jarmo Jagomägi ja Ville Arike. Ning et Eesti korvpallikoondis pidas äsja maailmameistrivõistluste valikturniiril kaks mängu, siis ka meeste koondis on tänase saate luubi all. Teatavasti siis Eesti alustas seda väikest kahemängulist akent kodus, mängisime Gruusiaga, tulemus 73-80 ja kolm päeva hiljem mängisime Saksamaal sealse koondisega ja seegi mäng lõppes kaotusega, seekord siis tulemusega 70-87. Üllar päev pärast seda, kui ma Saksamaalt koju jõudsin, helises mul telefon, sina olid toru otsad, tahtsid ühtega ma teist rääkida, rääkisimegi ja siis mõtlesin, et kuule, et tule parem siia stuudiosse. Räägime nii, et ka rohkem korvpalli huvilisi sellest jutust osa saab. Mis mõtteid need kaks mängu sinust tekitasid eelkõige? No esiteks on muidugi hea siia on see, et me kõik pildil olevad mängijad on peagu kohal, et seda juhtub arva, et kõik vanemad mängijad tulid ja mängisid selle koondise eest, et see no mina ma näen seda teises pilgus võibolla kui kõik teised, aga et mina näen seda selles vaates, et kellegi ei saa olla nüüd mingisugust illusiooni sellest, et kui tulevad kangur, talts ja sokked, siis me hakkame kõiki võitma. Et me seis on täpselt selline, nagu ta praegu on, et meil ongi nüüd näidati meie koht kätte tegelikult, kus me oleme. Et miks mind nagu ajendas seda, et ma sulle helistaksin, on see tegelikult, et ma noh, ise nüüd passiivse korvpalli vaatlane, rohkem tugitooli sportlasena vaatan seda ja siis ma loen, püüan lugeda hästi palju lehti ja minu viimase paari nädala sellised lehtede pealkirjad on mind kohe mõnikord nagu hämmingus ajanud, et kui me võtame seda niisugust asja, et me räägime, et me kaotsime kaks mängu, et me oleme oma alagrupis kuue võistkonna olkas viimane, et noh, et tõesti on tugevad osa need võistkondi, aga kui me ajalehe pealkiri on, et Euroopa punane latern, mis vaevab Eesti korvpalli vabaviskijoonel ja me räägime sellest, et me vabavisked sisse ei saa selle asemel, et rääkida sellest, mis meil tegelikult vaevab, no siis tekib see küsimus, et kas need kõik on nagu ikka täie mõistuse juures saavad aru, mis nad teevad, mida nad küsivad, et kelle asis on, kas vabavisked sisse saan või ei saa. Tähtis on see, kui sa oled iga mängija, siis sa viskad vabavisked nagunii sisse. Või siis, et meil on nükkune punkt et või selline pealkiri, et noh, et vastased ei annud alla. Vastased ei annud meil hetkegi puhata. Korvpalli mäng on 40 minutit, kus vastased võidab see, kes peab kannatab kauem. Et tugevam võistkond võidab ja tugevam võistkond on kunagi teisel alla. Kui ei ole sõprusmängu, ei ütle, tea küll, et muidu ma ei tule su juurde enam mängima, eks ole. Et need asjad on minu jaoks nukest, et me tegelikult nagu, me nagu viime selle tähelepanu, viime sellest asjast eemale kogu aeg, me püüame teha, et meil on olemas nüüd arengu kava, mis on minu selle lühikese 45-aastase treeneri karjääri jooksul on juba kuues, nii palju kui ma tean, et on arengu kava, kus juures nende eelneid viie arengu kava, mis praegu kestab üks veel, kunagi keegi ei kontrolli, kas on keegi midagi ellul viinud. Et me teeme arengu kava, üks on sellest arengu kavast on veel see, et selle tegi suure raha eest Tallinna Tehnika Ülikooli või endine TPI professorid, et oli olemas, siis see tähendab seda, et kui meil on midagi paperi peal, siis me hakkame kohe tegema. Teine asi see, et kui me vaatame need mänge, et muidugi oli mängupilt parem, täiesti selge, sest ütleme Kristjani või Janari või Timmu või nende juures olek tähendab mängijatele, noorematele mängijatele nükkest tuge. Nad otsivad tuge, nende on raske loomulikult, et visatakse vette niimoodi, nii nagu nad on mänginud,
aga ainult sellepärast nüüd rääkida seda ja kella panna, et me nüüd saime, et kõik on väga hea, on hea on siis, kui me oleks võitnud vähemalt ühe. Et noh, ma ka natuke sellest korvpallist olen juures olnud ja ka Gruusia koondist ma tean, et ühe Gruusia koondise mängijaga ma rääksin ka juttu laupäeva hommikul ennem kui ta ära sõitis, et 10 aastat tagasi, no rohkem ütleme, 20 aastat tagasi ei olnud see Gruusia koondis kusagil. Meil oli nendega kerge mängida, aga nüüd ei ole meid kusagil, nüüd on nendel meil kerge mängid. Nendel puudus on 4 mängijat, rääkimata Saksamaast, eks ole, et kellega mängisime. See, kui mõni mängija, tippmängija puudub, see annab teistele noorematele mängijale meeletu võimaluse ja see sakslased näitasid seda, et see mitte ühte minutit või ühtegi sekundit või kümnendiku ei antud järgi, sest kõik tahavad olla koondises, kõik tahavad võita. Et selles mõnikord on ka nii, et kui tõesti, et kui vastastel ei ole kõiki paremad kohad, see on raske mängida, kui kõik paremad on, et noh, ma kujutan ette, et oleks Dirk Nowitzki tulnud kohale, siis ta oleks võibolla natuke jala sirgeks lasknud, et ta või oleks pingutad nii väga. Aga noh, see seis on praegu on selline nagu ta on ja noh, võtta selle uuesti ajakirjaniku, ma ei taha kedagi noomida või midagi teha, see ei ole minu ülesanne, aga noh, et me loeme seda, et meie noormängijad, kes lähevad välismaale, nüüd kõigepealt me räägime sellest, et see on õudselt hea, kui me kõik noormängijad, meil on järgmine põlvkond tuleb ja siis ma loen sellest ajakirjandusest uuesti, et nad ei saagi välja kolmandast liigast, sellepärast, et nad on 5-aastane leping ja klubi teeb nende kõik, mis tahab. Halloo, ma võtaksin Soome näite, et Soomes on kuni 18-aastane keelatud minna välja. Meil on kõik, kes oskavad põrgatada, visata kõik on välismaal. Kas meil siis oma treenerid ei ole või me ei usalda oma treenerid ja kui meil ei ole oma treenerid, siis me peaksime tegema kõigepealt mitte õpetama mängijaid, vaid õpetama treenerid. Et see on see küsimus, et jah, et minu jaoks on üllatus, ma ei ole korvpalli sees enam, et ma kuulen, et on vastas, et ei või need meie mängijad ei saagi kõrgemale tõusta, sellepärast, et nad peavad mängima seal, kus ütleb klubi. Aga miks nii pikad lepingud on? Kas me peame maksma siis nende eest, et tulema või siis pakatski see jutt sellest, et kuidas saada põhikoosseisu? Tuleb treenida ja mängida, tuleb muutuda paremaks. Mina olen ka olnud kunagi treener natuke aega, et seal ka, et ka ikka ma võtsin võistkonda need, kes oskasid ju. Ega ma ei võtnud need, kes kellest võib tulla kunagi. Ma võtsin ikka need, kes mängivad. Vaat see on üks asi, mis ma väga... Noh, mind nagu natukene kriibib südant, et võibolla see ei ole õige öelda, aga ma olen nagu... aru saamat, ma ei tea vastust. Ja Üllar, ma olen sinuga selles mõttes samas paadis ja ma lisan siin oma poolt, et minu arust selle praeguse koondise probleem on see, et hullult nüüd loodame sellele tulevikule, aga selles mõttes, et tööd peab hakkama tegema kohe täna ja praegus on umbes sama nagu ülekaaluline inimene nüüd mõtleb, et ma nüüd hakkan homme trenni tegema või ma hakkan esmaspäeval järgmise nädalas trenni tegema, see edasi lükkamine ei tule kunagi kasuks ja selles suhtes kogu see meeskonna nii-öelda, ütleme siis juhtide selline suhtumine, et praegu me ei pea võitma, see tuleb kõigist nendest kommentaarides asjadest välja ja sellel ei saagi mingisugust korralik alust minust luua, kui selline suhtumine on juba alt tasemel koondises loodud. No jah, et noh, mina olen nii Tiiduga kui Alariga kui kõikidega koos olen nüüd töötanud ja ma tean, et nad on tegelikult ju meeletud nüüdsed auahned, teotahtelises auahned selles mõttes, et nad ei taha kunagi kaotada. Nad on nõus tegema väga palju tööd selle nimel. Aga küsimus on ka selles, et kui me tänasel päeval selle võistkonna juurde toome Pätreili, et kas me siis arvame, et me hakkame võitma. See on väga lihtne, ostame endale väga kuulsa treeneri ja kes paneb nad kõik sisse viskama, vabavisked. See on nagu me siin, et me vabavisked sisse ei saa. Ei ole nii. Ma ühe korra julgesin öelda seda, et me 10-15 aastat tagasi jätsime midagi tegemata. Meil on nüüd tarvis teha, aga... See 10-15 aastat tagasi oli ju, kui keegi julges öelda midagi, et meil on midagi valesti, see öeldi, et väga hea on. Meil on kõik väga hästi. Me olime 2001 liidu meistriks ja 2003 tulime kuuendaks. 2001 olime Eesti koondise peatreener, me tõjutsime esimest korda Euroopa meistrivõistluste finaalturniirile. Sellest aastast peale, see on siis nüüd 17 aastat möödas, me oleme jõudnud üks kord finaalturniirile. Lätlased on üks kord välja jäänud. Me ühel 2001 mõlemad koondised esimest korda jõudsid. 2003 oli see, kui jõuti ühe kuu jooksul mängiti kõik ära, aga nüüdest pikaajalist, 2 aastat süklist. Siin on mõtlemise koht. Kas on see niimoodi, et miks meil on niimoodi? Ja seda, et me nüüd homme või täna hakkame tegema, me oleks pidanud 15 aastat tagasi tegema seda tööd, mis me täna tahaksime tegema hakata. Üllar, sa ütlesid, et sel aja jooksul, kui sa oled
korvpallis olnud, on vist kuus arengukava oled näinud, et noh, mina mõtlesingi, kui ma nüüd Saksamaal seal Ludwigsburgi saalis istusin ja seda mängu nägin, kui võrd füüsiliselt head need sakslased olid, see koosseis, nagu me nimetasime neid, et mis see nüüd siis on, et see Eesti korvpallur ei võiks füüsiliselt sama hea olla. Me oleme 27 aastat olnud Nõude Liidust iseseisvad, noh, meil võimalusi selle töö tegemiseks on kogu aeg olemas olnud, et aga see Saksa C-koondis surus ka meie A-koondise täiesti ära, et tõsi küll tundus, et kohtunik abiga natukene, aga see selleks oleks ka ilma selle abita oleksid nad võitnud. Et minu meelest vanus 13-14 on juba selline, kus tuleks hiljemalt alustada selle tööga, et sa täiskasvanuna üldse oleksid võimeline mängima. No jah, et ütleme, Saksamaal on see, et Saksamaa on nii suur, et tõesti see, et me ei saa nimetada, mis koondist on, et need Saksamaal need mängijad on niivõrd palju, et nad tõesti on head ja mulle õudselt meeldis nendes, et mängu see iga üks, kes sisse läks, mitte silmad ei põlenud, vaid nad hiilgasid ja nüüdki tunne, et nad hakkasid vastas, et meie oma see taga ajame üle väljaku, et kohe need ära kegistada, et nende mängu tahtmine oli nii suur ja see ongi see selline, noh, tippkorvpallis nüüdkene edasi viiv jõud, et sa meeletult tahan olenemata sellest, mida ma praegu oskan, ma ikka tahan rohkem. Aga see, et meil on, et me ei suuda praegu teha seda Euroopa korvpalli mängu mängida kõrgel tasemel, et meil on üks ainuke mängija, kes praegusel juhul tõesti mängib kõrgliigas, noh, ennem oli Kristjan ka, kes käis seal kõrgliigas mängima, siis oli Janar, aga meid on üldiselt vähem, et meie mängijad, me teeme väga pika loo sellest, kui ta läheb kuskile välismaale teise liigasse mängima, aga ma saan aru, et sest meil ei ole millestki muust rääkida, aga me peame rääkima hoopis sellest, kuidas moodi me hakkame need 10-aastasi. Et selleks, et treenida, et minu filosoofia või minu põhimõte on selline, et lapsi tuleb õpetada ja kui ta on juba täiskasvanud, tuleb treenida. Me hakkame 16-17 aastat hakkame treenima, sinna maani õpetame. Kui me oleme selleks õpetanud põhitõdesi, kuidas joosta, kuidas põrgatada, kuidas visata, siis me ei saa ka kiiruslikult vastupidavusel või kiiruslikult tehnikalt midagi teha. Me ei saa õpetada, noh, kui mulle maksta miljoniga, ma siis ei hakka 2 meetrit kõrgust hüppama. Ma ikka hüppan 1,10 meetrit. Et selles mõttes, et me peame hakkama väga varakult tegema, et kas meil väike riik, et noh, Island näiteks võtame see, et ma ei räägi üldse jalgpallist või käsipallist, kus on väga kõvad, on näiteks korvpall. Et noh, kui seal 300 000 inimest on kamba peale kokku ja seal on 5 spordiala, mille nüüd olümpial käivad, siis noh, ma räägin võistkondliku alasi, et siis on, meil on kuskil õppimise koht, kas läheme sinna õppima või kutsume siia, et meil on vajadust õpetada õpilastele selleks kõik asjad need, mida korvpallis vaja on, joosta, hüpata, püüda, visata, miks meil ei ole viskajaid. No kas posid ei taha visata, kõige suurem korvpallis kõige suurem lõbu on ju visata. Aga miks me sisse viska? Viskamine ei ole ainult käes ja käetöös, on rohkem pea ja jalad hakkad tööle sellest. Kas me oleme suutnud neile selgitada, kuidas sisse visata? Kui meil ei ole ühtegi treenerit, kutsume toome sisse. Toome ühe treeneri, kes õpetab meie treenerit treenima. See on, didaktika on üks õpetamise õpetus, on kõige raskem asi, mis on. Et see ei ole nii, et ma ise oskan väga hästi, ja tulen ja siis ei, ütlen, et miks te aru saa, ma ju oskan, ma näitan teile. Ei, õpetamine käib teist moodi. Et see selles mõttes, et mäng on muutunud füüsiliseks. No ütleme, meil ei ole kõige pikemaid mänge, et küll aga jälle 2000 või see 93 tuletame meelde või 91, kuidas me liidumeestiks tulime, kes meil pikakasvusid mängid olid. Need on küll Eesti passiga praegu. Sergei Babenko ja Aleksandr Karabaev. Jah, et nad olid vajalikud meile, nad ei olnud esimese suurusjärgu tähed, vaid nad olid vajalikud mängijad meile. Et, ja kui meil ei ole need treenerid, kes õpetavad, siis katsume õpetada endale või tuua sisse, sest ma olen õnnestunud töötada mujal riikides ka, et seal on igal pool on sloveenlasi, on leedulasi, noh, meie enda naabredeks ole või on lätlasi. Ka suurel Venemaal, kus on nagu inimesi väga palju, ka seal on igas klubis 2-3 välismaalas, kes õpetavad lapsi, mitte täiskasvanud. Just seda põhialuseid, kuidas moodi teha, mida teha, kui palju treenida, missugused asju. See, et internet on täis 10 000 erinevat harjutust,
See on samat moodi, kui ma jõu tõstmist hakkan tegema, et mul on pärast kõht ees ja lähen võtan endale kangi kätte, siis ma võibolla maandun haiglas, sest ma ei tea ju, kuidas õieti teha. Ja minu arust see viimased siin paar mängu on näidanud seda ka, et meie korvpall jääb ikkagi sellest tänapäevalikust mängumaneerist maha, et me ei suuda joosta kiireid, kus tulevad tänapäeva korvpallis enamuspunktid, kiired, poolkiired. Nii kui me neid mingi paar korda saime, tulid lihtsalt korvidega positsioonirünnakust, sisuliselt lahendid puudusid, võibolla meie vana üks lõikab seal võibolla mõne poola ja veerande algusega, aga sellist ütleme, tänapäevas korvpalli on väga vähe, mida võiks rohkem olla, see hakkab juba sealt mängu joonises peale, okei, materjali on ka selleks vaja, aga olenevalt joonises saab seda ka sättida ja ütleme nii, et sellist moodsas keeles defense breakerit meil ei ole, kes lihtsalt üks-ühe vastu viie vastu rünnakus ära teeks. No eks ta ole jah, muidugi, mulle meeldis see tegelikult see Gruusia mängu algus, et kuidas moodi Tiit oli suutnud need mängu nagu teistpidi ja ma arvan, et ka Gruusiale oli see üks väike üllatus sellepärast, et võrreldes need eelmise mänge ja nüüd, et see esimesed viis minut oli küll hea vaadata, tõesti oli hea vaadata, see oli nii, võt see on see mäng, mida ma tahaksin näha nautina, kiirelt üle vise, noh okei, ei läinud sisse, aga see visk, see mäng oli hoopis teine. Nüüd tekib see, et kui viis minut on läbi, nüüd peaks tulema esimene vahetus, et tippkorvpallis nüüd keegi 40 minuti mängi, mängitakse 3, 4, 5 minuti, 60 minutit, keegi rohkem, siis on vahetus. Et mitte ennast kinni joosta. Järgmine vahetuse pealt tuleb, kes sealt ei ole need, kes mängivad meie liigas või mängivad kuskil madalamates liigades, seal ei ole seda mängu. Nad ei ole harjunud sellega ja me võime kõik rääkida, et see ei sama, et me maksame kellegi ilmse raha, et ta mängiks, ta ei oska mängida. Selleks on vaja, selleks, et õppida mängida, selleks peab treenima. Läbi treeningute, läbi kõikide mängude, sa oled harjunud selles keskkonnas olema. 2001 olime, jõudsime Euroopa meistrivõistluste finaalturniirile, mul oli 6 mängijat, kes tuli teiselt poolt, me leppisime kokku, me ei teinud treeningud, me leppisime kokku, nüüd teinime seda ja 2-3 treenerit, meie vastas treenerit võeti maha. Sellepärast, et me leppisime kokku, nad oskasid mängida ilma minuta. Vaat seda on vaja ja seda ongi meil vaja, et need mängijad, kes meid lähevad, et nad läheksid sinna, kus nad õpetatakse tõesti välja, need me õpetatakse murdjaks. Selle sõna tõsis mõttes. Et ma, noh, need on küll noored küll, aga ma jälle see näide on see, et meil on ka Ameerikas on palju neid, aga mitu meil on tulnud tagasi mängima, kes on läinud õppima Ameerikasse. Jah, ja kui siin nüüd ikkagi seda juttu jätkata, siis korvpallurite kohta kehtib sama, et nad ongi nii-öelda kodupeegel, et kui koduklubis mängidki seal esiliigas ja nõrgal tasemel, siis sa ei olegi valmis tugevat vastu seda tegema ja ütleme nii, et enne kui koduklubis ei hakka neid suuri minuteid tegema, pole sellest masterplanist asjast ka kasu, et sellest keegi ei hakka masterplani pärast paremini mängima. Igapäevaselt tuleb olla sellel tasemel, et olla valmis suurteks mängudeks. No võt, meil on üks puudus on ju ka veel sellene, et meie mängijad ei ole oma koduklubides tegijad. Et kui sa oled põhimängija, sa oled harjunud sellega, et sul on vastutus, sa oled harjunud sellega, et sa vabaviskejoonel eksida ei tohi, et sa viskad kolmese sisse, kui oled vabaks mängitud, sa oled harjunud sellega. Aga kui sa satud nüüd sellisse olukorda, kus sa oled aastas 2 korda, et sa oled põhitegija, aga sa oma kodus ei ole põhitegija, siis on sinu jaoks võõras. See on noh, ma ei tea, kas nagu suusata ja uisutama panna, et on sama, umbes samat moodi külmas sõidad, aga ühel on suusatad ja uisutal. Et see päris niimoodi ei ole, et me sa pead harjunud olema seda tegema. Et hea on ju niimoodi, et kui on 5 oma klubi parimat, lebime kokku. Sina teed seda, sina saad tegema, mängime ära. Kui vana Kalevi peale mängiti Kuusma ja Kullame peale, siis nad olid oma klubides olid viskajad. Mängisimegi nende peale. Me teadsime, et sealt tuleb korv, et noh, umbes nii, et kui palju oli tema käes, me hakkasime tagasi minema, et no läksime kaitse tagasi, nagu nii tuli korvi. Aga nüüd me ei saa seda teha sellepärast, et me ei pole harjunud sellega. Aga ka noori tuleb õpetada viskama sisse. Ehk siis tuleb rääkida, kuidas see käib, mitte see, et hea möödavise on hea vise, vaid tuleb rääkida seda, põhjendada ära, kuidas me seda saame. Kui me teeme visketreeningud, noh, meil on saale igale poole tekkinud ja ka minu juurus käivad mõned poisid küsimas, et treener, et ütle, kuidas visketreeningud. Ma tegin eile 50 viset. Kui me räägime visketreeningus 350-500 viset korraga, siis me areneme. 50 viset ei tee isegi kätt soojaks. Et see on see vahe, kuidas moodi on. Kas meil on visketreenerid, kui Novitski on, käib ringi, tal on oma personaaltreener, kes vaatab tema toitumist, oma tema võimlemist ja ka viskamist. Ta söödab palli tagasi. Kas meil on see? Kui Petrovits oli noor, kui ta oli mängis liidukoondise vastu juunioride ja Euroopa meistrivõistlustel, omikul kell 6 läks oma kooli, maksis väiksed kopikad oma koolipoisile, kes tagasi viskasid. Ta viskas iga omiku 5 viset.
miks ta tuli parimaks? Sellepärast ta tegi meeletult tööd. Ja see ongi see, viskamine vajab niisugust harjumust, nagu kunstnik, et kui sa oled väga kuulus kunstnik, sa iga päev ju joonistad. Palju mängijal samat moodi. Tulid vahepeal siin selle 2001 aasta ja EM-i finaalturniirile jõudmise juurde, et tegelikult seegi oli üks teema, millest täna rääkida tahtsin, et käesolevas EM-tsüklis on Eesti koondest läbi käinud ka päris palju mängijaid. Sinu ajal sa mängisid kaks hooaega seda valiktsüklit niimoodi, et oli neli erinevat akent, aga no koosseis praktiliselt ei vahetunud, sul oli see tuumik kogu aeg seal käed. Et jah, aru saada, ajad on muutunud, kõiki mehi praegu ei ole võimalik kogu aeg kätte saada siin, kas või siin Maik-Kalev Kotsarik, kes seal Ameerikas praegu kesetama hooaega ära ei saa tulla, aga mulle tundub küll, et ka Eesti koondis on häid tulemusi teinud ainult siis, kui see koosseis on meil stabiilne olnud. Oled nõus? No jah, et eks vaata küsimus ongi selles niimoodi, et kui me ka raiestest näiteks räägime, et oleks ta nüüd oma võistkonna põhitegija, meil oleks teissugusel tasemel temaga rääkima hakata, et me ütleme, et ta järgmine aasta ei mängi sinuga juures, ta tuleb ära sealt, kui sa ei luba teda. Et ta on praegu, ütleme, statisti rollis on, et me ei saa tema, meie, või tähendab, no minuga ei olnud üldse mingisugust probleemi, sest et mängijad ise helistasid, kuule, et kas me saaksime tulla, tuleks üks päev varem, et me saaksime kokku, me tuleme koju. Või Martin helistas sealt Iisraelist, et meil on vaja, et kuule, et ma ikka tahaks tulla, ikka me arvestame sellega. Et see kogu see elu käis sellega, et me tuleme ja teeme kõik, nad tahtsid teha, tahtsid näidata seda tegelikult, mis nad oskasid. See on ju super tulemus on jõuda ju kuskile või võita keski mingi näiteks, noh, Tsehhi jõudis nüüd maailmameistrivõistlustele nagu see aasta nüüd 2019, eks ole, et Tsehhi oli ka meie alagrupis ja kaks või ühe treeneri nad kaotsid meile, et nad kõik tahtsid näidata seda, tõestada seda, et nad on, näidata oma kodustele ka, et nad oskavad mängida. Nad ei mänginud ju kodus. Nüüd võibolla on teist kodus mängijatel, võibolla on kogu aeg mängivad kodus, et keegi vaatamas neid, aga noh, peale seda 2000 või 99. aasta talvel oli meil ka vahepeal niisugune probleem, et oli mõned vigastused olid, et aga mängijad olid ikka, noh, me ütleme 16 kuni 18 mängijat on kellega peab saab arvestada, siis mõni langeb välja, siis on trennis peaks olema ikka 14 mängijat vähemalt, et siis kaks tükki võibolla siis kuidagi moodi parasjagu, kes on paremat, niimoodi saaks seda, aga et noh, päris suuri muutusi, ma saan aru Tiidust, et oleme nüüd ausad, ega need erilisi, see võit või kaotus mingisugust erilist tähelepanu meile enam ei olnud, et meile edasi saamisvõimalused olid ikka väga minimaalsed ja ta andis võimaluse piiris, andis noorematele ka mängukokemust, et see on täiesti teine mängida Eesti koondises, kuulata Eesti ümni ja mängida kodus selles mõne tugeva võistkonna vastu, et see on hea, kui sa oled selle ära proovinud, aga jah, et põhiliselt on need nüksed, kes välja valitakse, need on ja noh, sõltub mängijatest ka, et üldiselt on mulle mõne mängija puhul meeldis, ta ütles, et ma lähen sinna koondisse, ei ole enamata sellest, must edasi saab, et see on minu riigi koondis. Minu mõelest on praegu ikkagi noh, üks probleem see ka, et ka, kui nüüd koosseis vaheldub kogu aeg ja seda treenimisaega on vähe enne neid mänge, et noh, see Eesti korvpalli tugevus on alati seisnud koostöös, et nüüd sellest tsüklis ei ole nagu enam seda nii õiget ja nii ladusad koostööd näha olnud. No jah, et meil oli, kui mina mängisin, oli need kevadine ja talvine tsükkel oli, või see aken oli sees nädal aega, kus me saime mängida, et ennem oli meil kogu aeg suvel, et Tiit ja ta abimehed on teinud ju suvel ju meeletult töödu selleks, et viia seda võistkonda kokku. Et nüüd ongi see, et ütleme, mitte halva pärast, aga no meil üks ühtegi tippkorvpallijut ei ole, et me võitsime suurem osa nendest mängudest sellepärast, et me olime väga võistkondlikud, me olime väga koostööaldis, et kõik mängijad teadsid seda ja nüüd meil seda võimalust ei ole, nüüd ta baseerub rohkem nendest tippude peale, et noh, tõesti see, et kes sisse läheb ja välja söödab, et me teeb mängu lahti, et meil ei ole niisugust mängijat. Et ta on, et väikestel riikidel on see viga, et selleks, et hästi esineda peab palju koos olema, aga kui on noh, ütleme, Ameerikas ja Austraalias kuski keegi tule ju treeningu laagris, sest nad ei saa, see on väga kallis. Aga noh, me peame arvestama sellega, et nüüd on uus korde uuesti FIBAL läksid jälle selle akende peale ja akende pealt saab ainult need mängid hästi, kellel on tipp mängid.
Üllar, mis sa arvad, kas äkki Tiit Sokk on võibolla liiga kauaks jäänud Eesti koondise etteotsa, et ütleme, et ta jõudis oma selle generatsiooniga, keda ta seal nii-öelda üles pussis, konkurid Taltsid Arbetid EM-ile, siis nüüd viimased aastad ei ole nagu nii ladused olnud, et kas oleks võinud siis nii-öelda koos selle üldise nii-öelda muudatusega Eesti koondises ka peatreenerit vahetada? Ja, et selle kohta on mitu korda mugas küsitud ja mis ma oskan vastata, et mitte sellepärast, et ma kedagi ei taha solvata või midagi, aga minu küsimus on see, et keda me võtame. Et meil on see, et meil on, noh, nagu me vaatame, et meil kõik mängijad lähed välja, et meil ei ole treenerid, kes lapsigi treenib, kes meil on see meeste treener. Kui me võtame väljas sisse, ehk siis nagu ütleme, suured riigid võtavad väljas sisse mängijad või treenerid, kes ütlevad, need mängijad tuuaks seda ette, kes on tipud. Meil seda võimalust ei ole, kes on see mees, kes tuleb enda karjääri ohtu panema meile. Ma olen seda mõelnud küll, et kõik, noh, et kes toome kuskit kellegi mängija või treeneri, kes on kas serblase või nagu siin ajakirjandu või see kommentaarumis on, eks ole, et kutsume serblase või kutsume sloveenlase või teeme kõik. Okei, toome, aga kas nad on nõus? Nendel on omad asjad. Nad tuled ütle, et ma tahan saada ühte pikka, ma tahan saada ühte lühikest. Ma tulen, ma võtan selle kaasa. Teeme selle kodakondsest, me ei saa seda teha. Me ei ole kusugu kindlad, kas meil on seda. Ja teine asi see, et meil on ka mängijatel on põlgunavahetus, ka treenerit on põlgunavahetus. Minu vanused õnneks enam ei ole segamas, et nooremad, kes on järgmised koondise kandidaadid, kui koondise peatreeneri kandidaadid, ei saa ju olla koondise peatreener 30-aastane, kui koondises mängijad 35-aastased mängijad. Et see vahe peab olema, sulle saab olema autoriteet. Tegelikult ka, et sa, kui sina ütled ühe sõna, siis kogu võistkond kas aksepteerib sind või mitte. Ja kui ta aksepteeri, siis mängu ei ole. Et selles mõttes ma kui oleks meil Eestis kõigi, kes muidugi mõnedel on käsi püsti, et ma aga tahaks tulla praegu, aga kas nad on sellised, keda kõik mängijad aksepteerivad? Et see küsimus jääb õhku praegu. Ja Tiit juba eelmine kord ütles, et noh, ma teen selle lõpuni, kas ma teen edasi? Et meil on suur küsimus sellest, et kui me hakkame nüüd vahetame treenerid, kes on siis praegu see abitreenerid on Varrak Visnapu, 35-sed, 36-sed. Mitte sellepärast, et nad ei saa hakkama, nad on kindlasti targemad kui mina kindlasti, mitmekordselt, et nad on õppinud palju, käivad igal pool ja kõik, aga kas mehed aksepteerivad seda? See on see küsimus, mille kohta peab olema, selle kohta peab olema, meil on olemas korvpalliliidu juhatus koos presidendiga, nemad peavad otsustama seda ja põhjendama, miks seda tehakse. Mitte nii, et me teeme uue kava, arengukava, kus juures arengukavad teevad viimased 10 aastat ühed samad inimesed, mis me oleme teinud ja oleme ka kõrvalikud. Minu küsimus ongi see, kas ma võin uskuda seda, et see uus arengukava toob Eesti korvpalli õigesse kohta tagasi. Ma siiralt loodan seda. Ma võin käia lihtsalt kaks nime näiteks Paverile, keda ma olen mõelnud näiteks, miks mitte Aivar Kuusma või Priit Venemus on, et mõlemad üsna sellised nii-öelda austatud inimesed Eesti korvpalli. Siis, noh, ise asja muidugi küsimus, kas nad tahavad seda tööd teha, aga selles mõttes, et mingi valik ikkagi oleks, ma arvan. Ei, muidugi. Ega ma ei taha sellepärast öelda, et meil üldse ei ole, aga küsimus on selles, et me peame... Et noh, ma ei tea finansilistega, ma ei tea seda asja, et see vastutus tegelikult, mida sa, mille sa vastutad. Ja sa oled, mina ühe korra selle orki kukkusin, et ma peale klubi hooaega astusin kohe koondise paati ja siis ma olin sügiseks juba augus, et ma ei saanud enam üldse aru, kus ma olen. Et kas ta on nõus tulema oma klubi juurest pühendama seda tööd nüüd tegema, sest tema klubi nõuab sinu käest võitu, mitte see ei tähenda, kas sa oled koondise juures või ei ole. Klubi ütleb sulle, maksab sulle palka, ütleb, et kuule. Oma sa pead võitma, olenemata sellest, kas sa tulid eile, tulid sa Kreekast või tulid sa Prantsusmalt, mitte kedagi juvita see asi. Ja kas klubi on nõus seda? Sest meil on ju praegu nii, et meie koondise peatreenerid on kaastaringselt palgal. Noh, minu tead, ma ei ole küll kindel, aga et kõik nad teevad ja muud tööd, nagu tavatreeneridki. Et see on see küsimus. Kas Aivaril öelda, et kuule, tuled Raplast ära, 2 korda aastas nädalaega treenid. Kas ta on sellega nõus? Priit Vene kindlasti on treenerina, on pädev ja teeb seda. Aga seda tuleb Tartust ära, kus tal on tööpooleli. See on see küsimus, mida seda peab otsustama juhatus ja pakkuma välja võimalused. Kas sa lähed kooli, lähed õppima Ameerikasse samal ajal, kui sa oled peatreener, lähed ennast täiendama nii nagu Pesits näiteks käis aasta võttis vahele. No temal oli see võimalus, et materiaalselt tuli tagasi ja oli veel tugevam. Need on need küsimused, mida me
me täna ei oska öelda, aga me peame ütlema seda homme, kas see on mõeldav. Jah, et Sokul selles suhtes nagu töö sobib, et tal on need omad noored ja seal esiliiga satsetasid koondise kõrval nüüd väga episoodiliselt meistriliiga satsi juhendanud, et talle nagu selles suhtes see keskkond jah sobib. No jah, see on see küsimus, meil on küsimusi nii palju, aga kas meil on vastused, et mitte sellepärast ma ei taha kellegile riidu minna jälle, et öeldakse, aga mul on hea meel, et 5 aastat tagasi artikli me kirjutasime Koigiga, korvpalli sõbraga ja siis meid maatasa tehti ja sellest artiklist on nüüd uues selles nägemuses või selles meie uues korvpalli piiblis on 2 asja. Algus küll tehti meid maatasa, et see on lollus, mis me kirjutame, aga sellest võeti 2 asja. See on, näitab seda, et ikkagi arvestatakse sellega. Ja ma loodan siiralt seda, et need uued asjad, mis me teeme, et me ka kontrollime, kas me teeme ja kas me ka vastutame, kui me midagi ütleme. Üllar ikkagi, noh, kui nüüd seal uued arengukavad on kirjas, et seal aastal 2025 tahaksime olla Euroopa 8 hulgas, selleks peaks 8 mängijat vähemalt mängima siin tugevates liigades, NBA, Euroliiga, VTB, Hispaania liiga sellistel tasemetel, et sinna on 7 aastat aega, kuidas need mängijad viia sellisele tasemele, et nad sul 7 aasta pärast mängiksidki sellistes liigades. No see on üks nalige, mis ma nüüd küll räägin, sellepärast, et mul omad sõbrad jalgpallugi omad ütlesid, et väga lihtne on seda teha. Ostate endale võistkonna, Euroliigas see ongi 8 eestlast seal. Aga kui nüüd tõsiselt rääkida on see, et selleks, kes nüüd 5 aasta pärast Euroliigas on, see peaks olema silmaga nähtav. See peaks olema praegu see 15-aastane, 14-13-aastane poiss. Peaks olema juba praegu mängima, me peaksime aru saama, et temale saame pühenduda. Et päris niimoodi ei ole, et ta on 20-aastane ja siis me loodame, et ta 7 aasta pärast jõuab sinna. Noh, ütleme, tippspetsialistid saavad aru, et kellest tuleb maailma tipp, kes on teinud tööd ja kes on nõus töötama 27 või 24-7 kogu aeg, et olenemata sellest, kus ta on haige või on ta terve ja tal peab olema ka muidugi looduse poolt antud seda noh, ütleme peenemaskest touchi, et seda, et ta saab aru sellest asjast, mis on, et me päris niukest ei saa, aga noh, ma ei ole kaotanud lootust, et ma näen, see minu silmad näevad, kas 7 aasta pärast, aga kunagi näevad. Aga mida mängijad peavad tegema selleks, et jõuda sellisele tasemele? Töö, selge, aga noh, kas sa Eestis näed seda know-how'd, kes on võimelised seda mängijad viima sellisele tasemele? No ma ei tea, et mina olen nüüd Eesti korvpallist kaugem, olen nagu kõrval olnud ja ma küll aitan siin kahte kõrval riigi koondise meest, et aitan neile väikest, nagu annan nõu neile, aga ma arvan, et ikka leiab, et ainult see, noh, see huvi võib olema kahepoolne, et finansiliselt ei tasu ära kellegile, nüüd noh, meil kellegil treeneril hakata selle tegema, see on rohkem nüüd missioonitundest sa võid teha ja aidata, aga noh, mängijad peavad tundma seda ja ka oma treeneritele ei peaks olema seda kartust, et ehk kui ta läheb kellegi käest nõu küsima, et ta läheb minu võrst minema. See on vale irm, on tegelikult on see, et me tegelikult töötame ühe eesmärgi nimel, et tuleb meile uus Martin Müürsepp, kes 20 aasta pärast uue lahkumisetendus annab ja me kõik sinna hullumeelselt pööralt tahame sinna minna. Me tahame kõik seda. Me tegelikult tahame seda ja andke võimalust, otsige üles need mängijad ja või mängijad otsige üles need treenerid, kes oskavad. Meil on ju tegelikult lugemat tulk nüksed treenerid, kes oskavad üldkehalist või söötmist või püüdmist või viskamist ka niimoodi, et otsige üles või kutsuge enda juurde trenni. Et noh, mina käisin, kui ma noor treener olin, käisin Tartu vahet kogu aeg, et oli Ilmar Kullam või Edgar Naarits või Ehaver või Arne Laos, ikka elisin ette, läksin sinna, vahtasin suu ammule peas ja kirjutasin üles, siis ei olnud ei telefon ega makke ega midagi, siis me kirjutasime ja rääksime, küsisin ja noh, võibolla mul ei jäänud külge midagi, aga ma enda jaoks ma ikka midagi sain. Nüüd on seda väga vähe, et nüüd me vaatame, et teeme interneti lahti ja surfame seal sees, aga me nüüdest tõelist kontakti me ei tea, et mis on nüants. Nüants on see, et kas ma tõmman punase värviga või tõmman roosa värviga. Aga see ongi see, mis on ilu. Kas on punane ilus või on roosa ilus? Minu arust, Ville, sa natuke püstitsid valesti küsimuse, et siin ikkagi need lähiaja staare loodetakse ikka seal piiritagant saada, et siis eestlastel nii-öelda know-how'd vaja ei olegi otseselt, aga üldiselt see nii-öelda suur plaan on natuke optimistlik küll sellepärast, et 8 meest siin ütleme 5, 6, 7 aastaga tippliigadesse, see on ütleme selline üsna suur maksimum, mida püüda, et nii palju mehi umbes ongi sellise potentsiaaliga, nii et loota, et 100% see õnnestub, siis on nagu
üsna suur unistus, eks ma kõik sellele pöialt hoiame, et ma siin täna lihtsalt lappasin natuke statistikat ka ja vaatasin, näiteks leedukaid on USA üliõpilas liigas üle 30, meie omasid näiteks siin palju on 4 praegu, et tegelikult me võime neid nagu tahta igasugused asju, aga vastane ka nii-öelda ei maga, ütleme, et siin Lätis samamoodi, et praegu on juba igas euroliga meeskonnas enam üks lätlane, plus need on NBA's, aga kus on meie mehed, et miks peaks teisi vähemaks jääma, me võime sinna kõrval tõusta, aga ma olen ikkagi juba maas neist üsna palju. No jah, meil on mitte maas, meil on osa kooliõpetajana võiks öelda, et meil on osa kodutöö tegemata jäänud, et me ei tee kõike, et noh nagu Tootsile öeldi ka, et te matemaatikat te pool, aga te ise, eks ole, et me oleme nagu selles mõttes oleme arusaamisel, et keegi teine peaks meie eest tegema, ei, me peame ise kõiki tegema, et noh, mul ei ole kahju lätlastest või soomlastest, need meist ees on, aga lihtsalt on see, et kunagi 25 aastat tagasi oli see, et kui Soome mängima läksime, siis poiss, kes parema käega korvi viskas, võeti välja, sest ta tohtsinud vasakuga visata, soomlased olid nii nõrgad. Nüüd oleme peaaegu tagurpidi on see, et me peame mõtlema kogu aeg sellele, et mis on see, mis me väikse riigi puhul on see, et need inimesed, kes on oskavad midagi, kellest võiks kasu olla, kasutame neid ära. Ärme tõukame need eemale ja anname nendele, kes tahavad sporti teha, anname nendele maksimaalse võimaluse. Et mitte ainult sugulane ei pea tegema sporti, vaid ka see, kes tõesti võibolla, tal ei ole võibolla võimalust, aga otsime selle võimaluse kuskil mujal. Ja ka välismaale minek, et kas see leib on seal väga magus, et seal oled, välismaal oled ju 24-7 oled ju kogu aeg silma all. Ja arvestatakse sellega, kui me lähme sinna akadeemiasse kuskile, ma ei ole seal ise kunagi õppinud, ma olen küll käinud uurimas, vaadanud neid asju, et kui on võrrelda oma ja võõras, siis võetakse oma, mitte võõras. Miks? Sest oma toob kodumaale toob rohkem au ja kuulus kui võõras. Sa pead võõrana mitu korda rohkem tööd tegema ja läbipõlemise oht on palju suurem. Mitte ma ei ütle, et see sinna peaks minema, aga ma arvan, et noh, mina küll nüüdse tugitalli sportlane ütlen, et Martin Müürsepp on ju Eestis kasvanud ju, õppinud ju korvpalli Eestis ju tegelikult ka ja Rauno Pehka ja Tiit Sokk ka ju ja tegelikult on need eestlasi kasvatanud, et miks me nüüd ei oska kasvatada neid? Noh, sa samas siin tuleb ikkagi natuke vaadata otsa sellele liiga tasemele ka, et olgem ausad, kodune konkurents on palju hõredam, et ainuke koht, kus Eestis, ütleme, vähemalt selle OA seisuga saaks sellised korralike mäng ongi Kalev Raamoga VTB-s, et Tartu ei mängi enam eurosarja ja üldse ei mängi teised eurosarja peale sinna Kalevi, kes siis rahvusvahelist sarja mängib, et ütleme nii, et Pärnusse ikkagi ei tõuse koondise põhitegijaks, see on ka ilmselt fakt. Ei, no jah, võtta, see ongi see, et me selles mõttes ma olen nende korvpalliliidu juhtidega olen nõus, et me peame suurelt mõtlema, et me peame, ükskõik kui absurdnes on, et kunagi, kui ma olin Tartus seal 10 aastat tagasi, olin ka niisugune, et kõik, kui hooaeg hakkas peale, me mängisime seda Eurokappi või seda Challenge Cupi, et siis me ka rääksime, et me tahame sinna jõuda, kõik ütlesid, et noh, et see on unistus. Et unistaja peab suurelt ja me jõudsime sinna, siis mitte keegi uskund, kuidas sa jõudsid, mis moodi, mis mõttes te sattusite sinna Final Fouri. Mitte keegi ennem pole olnud ja peale ka nüüd on ju sellest juba möödas, varsti juba 10 aastat on ju möödas sellest, et tulebki mõelda sellega, aga selle nimel tuleb meeletult tööd teha. Tulebki üks kõik, kus koha pealt on, Kappa Kohilast on, tuleb hakata sealt, tuleb leida ja tuleb kõiki kasutada neid võimalusi ja olla hull optimist, et jõuda sinna maani, aga need hulle optimiste ei tohi kogu tappa. Mõni peaks ka ellu jääma. Kuidas sulle tundub nüüd? Siin MM-sarjas on 2 mängu veel ees, mis siin tabeliseis või mõjuta enam, need siis veebruarikuus need 2 ja see järel seisab mingil hetkel jällegi ees 2021 EM-i valiksari, et kas nüüd ütleme, siin kangurid taltsid võib siis rahulikult pensionile lasta? Ja selles mõttes, et ma olen ise, ma tunnen need isiklikult hästi, need on hästi toredad, hästi töökad inimesed, kes on jõudnud tänu oma vastikule iseloomule ja selles mõttes, et kes on nüüd püüdlikud olnud ja meeletud tööd teinud jõudnud nii kõrgele, et noh, mina neid ei piinaks enam sellepärast, et ütleme, põhitöö on neil praegu mängida Eesti meistrivõistlustel ja Kalev Cramos, et seda küll, et aga jälle teisest küljest muidugi, kui me jälle vaata korvpalli vaatena, tahaks ma näha ikka, et Eesti koondis saaks vastu kellegile, et me päris suurelt pakkide saada ei taha, et aga ma arvan, et ega nad vist enam ei tule, sest see auk on väga lühike ja kui see
koondise aken tuleb sisse, siis on nendel õige puhata. Et see need viimased aastad või päevad või nädalad või kuud, kuidas neil on, et nad peaksid arvestama sellega, et nad peaksid väga tähelepanelikud olema, et olema lõpuni välja see, kes sa oled. Et sinust mäletatakse seda, et kas sa olid hea. Et aga noh, ma arvan, et ei ole nendel treeneritel mingi keeruline asi leida sinna aknasse need mängijad, keda nad hakkavad järgmises aknas või mängima ja aga ma loodan siiralt, et 2021 me ikkagi 24 olka jõuame. Seda meiegi loodame ja aitäh Üllar siia stuudiasse tulemast oma mõtteid vahendamast. Viies veerandaeg sellega veel ei lõpeta, ei ootab Kuulbeti panustamise rubriiku. Kuulbet, aus ja eestimaine. Ja jätkame viiendat veerandaega Kuulbeti panustamise rubriik. Jarmo, vaatasid 3 mängu välja, mida pakud tänaseks? Ja kõik mängud täna õhtust hakkame siis oma Kalevlastest peal ühisliga kohtumine Permi Parmaga. Kalevis põrjalis kell 18 ja koefitsente pakutakse siis niimoodi, et Kalev on üsna kindel favorit. Nende võidukorral saab raha tagasi 1,6-kordselt ja Parma võidukorral 2,35-kordselt. Loeme handicapiga ette. Kalevile siis antakse -4 punkti, ütleme, et Parma saab 4-0 eest ära minna alguses. Siis, kui Kalev võidaks viiega või enam, oleks siis koefitsient 1,96, et Ville, kuhu sa panustaksid? Noh, teame, et 1,6 ei ole ka kõige jõusem koefitsient, aga kelle Kalevisse usku on, siis kui nüüd Kalev mängu käima saab, siis ehk tuleb see enam kui 4-punktiline võid kätte, nii et ka 1,96 koefitsientiga on siis täitsa võimalik panustada täna, aga noh, kes on, ütleme, sellise põhimõttega, et kui eestlaste vastu panustan, siis alati võidan, siis palun. Permi koefitsient 2,35, nii et on lubatud ka niimoodi panustada. Ja tegelikult ei olegi võibolla selline kõige halvem panus, sest Kalevil on sellised, ütleme, natuke keerulised ajad ka, ütleme, et puhkus oli küll vahel, aga siin uus center ja Ivan Almeida liidrina jätkuvalt väljas, et vaatame, et Parma on ka siin, ütleme, meie lähikonkurent, et nende võit ei oleks, ütleme, väga suur üllatus. Jah, ega tegelikult siin ühis liigas on äärmiselt ühtane, et see tase, mida näitab ka turniiri tabel, et see suur viisik on ees, aga ülejäänud võistkonna kõik võivad kõiki võita, nii et ega ütleme, et täna ei ole kummagi võistkonna võit üllatus, nii et panustamide seisukohalt on jah, siin Permi peale panustamine on parem variantu. Nii, ja jätkame siis Euroliigaga 19.30. Istanbulis võtab kohalik Anadolu Efes vastu Madridi Reali ja kodumeeskonna Efesi koefitsient 2,35, Reali 1,6. Et võrreldes siin paari viimase hooaega on Anadolu päris hea olnud. Real on ka seda hooaega hästi alustanud, aga ütleme nii, et nende vorm on ka üsna kõiku, et Anadolu see 2,35 tundub minu jaoks päris ahvatlev. No ütleme nii, et kui nüüd turniiri tabelit vaadata, siis 10 vooru järel on Efesel 8 võitu, Realil 9, et Efes on tõesti hiilgavalt vabandust, Realil ka 8 ja et mõlemal 8. Nii et noh, selles plaanis Efes on tõesti viimaste hooaegadega võrreldes hiilgavat mängu näidanud ja hiilgavat minekut, et siin kodusaal seda enam veel selline üle 2 koefitsient läheks Efese peale see hääl praegu. Absoluutselt nõus. Teine mäng siis ka Euroliigast 21.30. Baskoonia võõrustab CSKA Moskvat ja koefitsiendid siis kodumeeskonnale 2,4 ja CSKA 1,58, et siin panustaks jälle võibolla siin Euroliiga gigandi vastu, et Baskoonia 2,4 tundub ahvatlev, kuigi nende hoog nii särav pool on kona toolul, aga omad relvad on neil siiski olemas. No siin on jah, ütleme, Baskoonia on tegelikult hooaega kehvalt alustanud ja no, mina isegi võibolla arvan, et sees ka täna võidab ära ikkagi, ehkki nendel ka siin teatud mängud on sellised raskemalt peidi sujunud, aga handicap on 3,5 punkti, nii et kui sees ka võidab 4 või enama silmaga, siis oleks koefitsient 1,96 juba lause. Nii et miks mitte siin proovida handicapi peale panna, kui on usku sellest, et ikkagi
juhtkohta jagav meeskond selle mängu võidab. Sellega hakkab viies veerandaaeg otsi kokku tõmbama. Kolm kuulbeti panustamissoovitust edasi antud. Aitäh kuulamast ja järgmine saade juba järgmisel nädalal. Kuula meid igal teisipäeval Õhtulehest, SoundCloudist või iTunesist ning ära unusta meie podcasti tellimast. Kuulbet, aus ja eestimaine.